Betul. Bâdâ remma lopot, jhâ' ghâjâ'. Oh, jhâ' mon ateng, duh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, oh. Pasangan baru, Ser Naser 99, uji coba dari Jaba. Pengumuman, berapa dapat target, Cek? Aku. Pengumuman ini, anjir. Iyâ ra, iyâ ra, bisa celleng, Bu. Ma' cora' lorgâ'ân ko', jân. Biasana rajâ'ân, jân. Torot-torot marèn, jân. Biasana rajâ'ân, kan. Sapa rè tang ghândhângan ma' bâk anu, jân. Congngo' dhâggi' lè' èrengnga apa, jân? Kan Ji Samsu rajâ'ân, Ji Samsu. Weh, ngerap, Bang. Bilâ? Tao. Molè rè, molè rè, kala selari. Satu. Ngerap belo, ngerap belo, Kawi. 1 minggu kok. Molè rè, mon ta' ngerap rè. Bener. Iyâ, mau bayar rumah, kadang bedah. Apa nih, kira jam mau? Ate begini. Bersama dia rawi, nah, nak tu. Ya, boleh, wah. Berapa? Nah, 10. 5.000 yang kok. 5.000 yang kok. Nah, sama dia rawi, macam ada 4.500 lah, kok. Terakhir ke rumah, ya, kok. Lah, lah, lewat dua ni, ayo. Lewat dua, Dan. 500, booking terus. 500, iya. Ta' osa, ta' osa. Gajian siapa deh? Kenapa enggak? Èngghi, èngghi. Bodoh. Terus, ya. Terus, terus. Sè dimma, deh? Siapa ya, Nak? Oh, jaga lagi, ya. Aduh, jalan lorong, Pak. Dâlâ, yâ, col è tèmor, yâ, adâ' sowarana. Sè col di budi ro sè dimma, sih? Pas tello kalè, nah. Sè mora, sè mera. Oh, ayo. Yâ, col, dimma? Kanan. Bo sè anyar col tello kalè. Pas la jânan. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Oh. Arèya Mbah Ram, yâ. Rajâna sapa, rè? Rajâna. Rajâna. Betul. Tutung sahur. Depan, besar hari depan. Fokusan dek, ya. Oh, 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 oh. Pus, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dul. Terjadi dur. Oh. Aduh. Oh, nyos, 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 nyos. Nyos, nondhu', nyos, nyos. Wa', Bon. Nyos, Bon. Ta' koto mane, Bon. Acor. Bon. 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 Bâdâ remma napa? Jhâ' ghâjâ'. Oh, jhâ' mon ateng. Duh. Lemah, Arik. Maman. Lopot, lopot malolo, sorry, guys.